Tá acmhainní nua fáil lína a chuidóil le corpoideachais a bhuana as Gaeilge I mbunscoileanna lán-Bhéarla. Agus bhí deising na daltaí is scoil náisiúnta fóric na nrás ag fáilim le chéile trí le bhaint asú ribhéin scoil eile. Tá réimse leathan amhrán, dosaí agus cleachtaine fáil an siomh a iarrainn do ghaltaí ógas na níán hóisireacha agus na níán hínseireacha. Ba é an tara stát sport, corpoideachais agus gaeltachta Thomas Byrne a cheol an Scéim. Is íonta an rud go corach na hacmaí seo le chéile. Unas go páistí an Gaeilge úsáid a réon different than sales. Tá si chuna Gaeilge úsáid ag déanamh corpoideachais. Agus ag déanamh taithí an Gaeilge agus ag fáilm gur féad leat an Gaeilge úsáid taobh an bhfuid an rang Gaeilge agus ag an náhéil agus sin anhailta measam do hailh na teanga. Bhí Katelyn ní Rooney a dhear na hacmhainní seo in éanaach leis an gcomharla iomadachais gaeltachta agus gaelscoileachta. Jarí muid na hacmhainní seo faoin níán bhoga agus an níán mhuara agus an planeta agin ná bhlíonte agin acmhainní a chur fáil faoin snáid corpoideachais, snáid curriculum corpoideachais nua do rang híon agus rang dá agus an sin do rang trí agus cethir maithan seo agus rang cúg agus sé faoi dhearú na scéama. So an spricite agin nó cospirte agin ná go mé acmhainní ar fáil faoin ahanana le blion grúpa agus bé na níán bhoga seo abalta seolta bhaint as corpoideachais trí Gaeilge agus éireigh bogu ré tríd an Katelyn Nuacht Cúla4, scoil náisiúnta fóric na nrás ag fáilim le chéile.